enjoying? Yes. Jelen, happy birthday. Oh, get this. Sabi ko sa kanya, dito ako nag-aaral, kinder ako. Tapos, ano po, every 30 seconds? Every 10 seconds pindutin ko. Every 30 seconds. Pindot lang. Random. Nasa harap lang namin, nasa gano'n. Hello, Inigo, dito. Ay po! Yan, hello. Kuya Mikoy. Oh. Happy birthday, Jalen! Nakakap ka pa. Bayam! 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 Oh! Hi! Ay, Bayam! Ay, pa! Baka mahulog ko. Nag-enjoy ba kayo? Greet niyo naman si Jalen ng happy birthday! Happy birthday! Yes! Happy birthday! Happy birthday! Oops! Delikado malalim na dun. Ay! Ay! James, Inigo! Greet niyo na si Jalen happy birthday. Happy birthday! Yes! Nag-greet ko na po. Sige, ulit. Happy birthday, Jalen! Yes! Ay! Ayun sila, punta tayo. Greet mo si Jalen. Greet niyo siya. Hawakan mo si Kalisa, sabi mo happy birthday, Jalen. Hawakan mo si Kalisa, buhat din. Yan, ganyan. Happy birthday. Sabi mo, happy birthday, Jalen. Yes. Oh. Oh, relax ka lang, relax. Yan, oh. Ano, Jalen? Tatalong ka na. Oh, yes, yun. Bilisan mo, Ryan, bilis. Oo nga eh. Bilisan mo na. Oo na, bilisan mo na. Hello, guys! Bilisan mo na. Oh, Kuya Mikoy. Ato! Alika, bongs! Hello. Greet mo si Jalen. Happy birthday, Jalen! Yes, thank you. Ayan. Kuya Carla mo! Kita daw sa loob to eh, no? Lulublob na. Lalo ka sa baba. Ayan, oh. Ikaw. Lubog, dali, lubog mo. Ayun, nakitang kita yun. Oh, sige, lubog mo, sige. Oh. Sige, lubog ka. Oh, nakikita. Ako pa! Ayan. Oh, kita. Yes! Sa ilalim. Yan, nakita. Oh, angat. Oo, kita yun. O talaga, galaw tayo ulit doon. Andar na, galaw mo na. Ikaw na bahala mag-ano. Ako na pipindot ulit. Huwag mo na pindutin, Yan, hawakan mo lang. Ikaw magsisit sa kanila, hawakan mo ha. Wow! Ayan na. Ayan. Andar. Opo! Oh. Yes! Birthday, Jalen! Yes! Isa pa. Isa pa, dito ka. Ayan, tabi kayong dalawang magkapatid para makita ni Ate Cindy. Yan. Happy birthday, Jalen! Oh, say thank you, Jalen. Say thank you. Okay. Ooh! Ay, Calix. Huwag ka nang kakray kanina. Umiyak ka eh. Ha? Okay? Love mo, say love you, Tita Jalen. Ayun na. Boom! Sino napasukan ng tubig sa tenga? Napasukan ng tubig? Bog! Kalabog! Greet mo na ba si Jalen? Sabi mo happy birthday, Jalen. Happy birthday, Jalen! Yes! So, thank you ka na kay Kuya Kalabog. Thank you! Akit ka! Sabay-sabay kayo doon, dali! Boom! Okay, 1, 2, 3 Ready? 1, 2,
Ready? 1, 2, 3, go! Woo! Woo! Wag! Hindi pa kaya, hindi pa kaya yun. Nakita mo? O sige, lumabas mo ka. Malalim ha. O sige, oo, sige. Kuya Pal! Awadan mo ito! Kuya Pal! Kuya Pal! Ooh! Look, may sarera. Okay ba? Kuya Pal, may sarera. Floating ka, floating. Okay na. Yes! Kuya Migoy. Inigo, ayan. Akit ka na. Akit ka na dun. Oh. Nakadalawang kamay. Isang kamay mo ilagay mo dun. Oh, wait lang. Mapipilayan ka. Dito tayo. Oh. Dito. Huwag ka mo nang bababa ah. Huwag ka mo nang bababa, okay? Ayan na. Paa mo. Ibaba mo yung paa mo. Yan. Okay na. Ano yan? Ito. Paa. Oh. Okay na. Oh, yan. Huwag muna igalaw. Oh, Jalen. Hi. Hi ka, Jalen. Hi kayo dito. Leng. Hi. Wait, Ayan. Oh, dyan lang kayo. Wait nyo lang si papa nyo. Ayan sila. Ayan. Oh, ayan na. Paano na? Thank you. Kayo pala magkamukha eh, no? Ay, dito lang Ellie. Inigo. Hello. Ball mo na lang kay Dasla, ball. Ball mo na lang kay Hey. Dasla. Hey guys, so we're now here at Jalen Camp Swimming Party. It's a 6th birthday party. And umaaraw na, kaya mas masarap nang mag-swim. Ayan, let's go. Join us. Ayan, si Tita Cecil is also here. Tita Lurlin. Ayan. Nice, swim na po tayo. Hello. Happy birthday, Jalen. Kuya Mac. Ayan. Yeah! Ayan, Kuya Mikoy. I'm riding at James. Sis and James. Ayan, oh. Andyan sila, dito sila. James. Ayan, Inigo is here. Hi. Po. Ayan, hello. Hi. Tita Lurlin. Ayan, kasi... Camera natin. Oo nga, let's swim na. Ninya, halika na, Tita Cecil. Oh, pwede yan, Tita. Pwede, ayan. Oy, galing. Ayan. Sige, Tita. Sige, Tita, papadala ko sa'yo. Oo, sige. Oo. Mars, please! Ayan. Nice, swim na tayo. Ayan, Tita. Hi. Oh, Jalen, happy birthday. Happy birthday, Jalen. Happy birthday! Ikaw hawakan mo? Oh, go. Ayaw mo ba? Oh, don't cover the lens. Open mo yung lens. Wag mo hawakan to, circle. Yan, ganyan. Ito ulit, dito. Oh, Jalen, say hi. Ay, kay Jalen. Jalen, say hi. Hi.
Kuya Mikoy. Mapulikat ka, mapulikat. Ayun na ako. Relax lang, Kuya Mikoy. Oh, Kuya Mikoy, sayay. Recording na yan. Oh. Yan, sige. Ako, video mo ako. Yan. Okay na? Yan. Oh, Jalen is recording. Happy birthday, Jalen. I love you. Oh. Record mo sila, no, lola mo, yung tita mo. Guys, ano madali guys? Oh, si Mami is here. Ayan na, si Mami and... Ayan. Si Mami and... camera mo. Yo, waterproof naman to ngayon. Ayan. Swim, let's swim. Ito, nandito naman. Let's swim. Let's swim. Ayan na. Ayan na. Oh, si tita mo nga naka-guide sa iyo eh. Mag-thank you ka kay tita mo. Ayan. Thank you po. Ayan. Oh. Yan. Pwede na yan, ma. Pasok ka na dyan. Oh, swap kayo ni Jalen. Jalen, swap daw kayo ni Mami ng salbabida. Swap kayo ni Mami para kasya siya dyan. Oo. Ayan, oh. Ayan, oh. Hello po. Hi. Hi, Ma. Ma. Hi. Ay, kaya na to. Mayroon ako ng malaking salbabida, palit tayo. Yan, palit daw kayo. Ayan. Oh, greet natin si Jalen. 1, 2, 3. Happy birthday, Jalen! Oh, mag-greet mo si Jalen. 1, 2, 3. Happy birthday, Jelen! We love you! Jalen, ginigreet ka ni Mami. Thank you! Ano na isang salbabida? Oh, relax lang, ha? Nakainom Swap ka. tayo. Wait lang. Swap tayo, palit tayo. Ay, Yung isang salbabida. swap mo naman yung salbabida doon sa isang yon. Para bigger dito. Thank you. Ayan yung, wait lang. Just wait lang. Huwag ka na pumunta doon. Upo ka lang. Oo, yan, record mo sila. Yan. Huwag mo na pindutin. Naka-record mo yun. Pag dumudog na, okay. Yan. Oh, yan, record. Huwag mo na pipindutin. Kuya, waterproof. Oo, waterproof. Eh di madadala ko sa ilalim yan. Hanggang dito lang. Yan, ganyan. Dito Kaya lang. pa, video mo sila. Yan. Update ka na. Si tita mo sa likod. Video mo si tita mo. Hi. Ayan. Oh, sila. Okay Video na mo. to. Kuya Mikoy, video mo rin. Jay, come back. Oh, ayan, oh. Ano bang kasya sa'yo talaga, ma? Ito na nga. Kasi Ayan. kay Marvin eh. Oh, dito ka na, halika na. Wait lang po. Ay, natatakot ako anak eh. Sige na, relax lang. Dito sa bato. Ayan. Lumulutang tayo na yun. Dito, hawak ka sa akin. Relax ka lang. Relax lang, ma. Relax lang. Kaya mo yan, ma. Relax ka lang. Yan. Halika na, relax ka na. Kaya mo yan, ma. Relax lang. Well,
Halika na dito na eh, baba ka rin. Masyadong maano, Marvin! Mama! Relax. Hindi, relax. Hindi, relax. Kaya mo yan. Arok nyo nga. Ayoko! Kaya. Ayan, diyan ka lang sa gilid. Masyadong maano? Yan. Wait lang! Oh, yan. Ayoko na! Hindi. Ayusin ko yung mata mo. Relax ka lang. Ito yung may katarata ko eh. Ayan. Ayoko na, Marvin! Ayoko na! Hindi. Doon na ako, ano? Kaway kayo, ma. Nay. Yan. Hey. Let's swim. Hindi, talagang everyday ko iniinom sa kulento para hindi tumaan. Pero kamusta ang siya? Si Mami. Mami and Tita Darlene, kaway. Hi. Ma. Hi! Hi. We're here. Ang check up ko. Kayo? 6 months. Pareho tayo. May Chinese din ako. Gusto kong luwitan. Every 6 months. Patay ka lang! Another blood chem, everything na naman. Lahat. Sinecheck ka ako. Andiyan na si Daddy's here. Hey, Mami. May tabo pa dito. Let's eat. Let's eat. Walang masakyan pala dito. Punta dito? Wow! Wow. Sige, lakad na kayo. Ayan. Daddy's here. Dad, batiin mo naman si Jaylen. Dito. Dad. Dad, batiin mo naman si Jaylen. Happy birthday, Dad, Dad. Happy birthday, Jalen. Now we're here, the swimming party. Ayan. Cecil! Kilala mo ako! Hindi ko makikilala yung biyak mo. Tayo sa swimming party. We're here. Di ba, Jaylen, sabi mo si Daddy, in-invite mo? Jaylen, ayun na si Daddy, Si Daddy Kiss mo si Daddy. Bless. Bless. Len, love you, mahal. Bless daw. Wow, ayun no. Happy birthday, Jaylen Cam. Ayan, ang cake ni Jaylen. Nadiretso ko na doon sa ibang ni Isaiah. Ano? Ito pa rin ko mo. Hindi tinatanggal. Yan. Ben, nandiyan na si Daddy. Masaya si Jaylen. May visa natin hanapin. Dad, let's swim. Daddy. Ito, Dad. Let's swim, Dad. Ayan. We're here at Siena College, Siena Pool. Oo, ata, Dad. Meron dati dito. May bahay-bahay. Oo. Tinanggal na nila eh. Siena Yung Pool. lalim na ito, ganun pa rin. 6 feet pa rin ata ito eh. Tapos ito 4 feet. Halika na, let's swim, Dad. Greet nyo naman si Jaylen. Happy birthday, Jaylen Cam. Hello, Jaylen. Happy birthday. Ayan, over here. Ito yung pinag-anuan natin. So, enjoy yung mga pizza ni Jaylen. Ay, kalig! Ay, lalim doon. Let's go, andyan na si Daddy. Let's go. Tayong dalawa. Let's go. Ayan no. Ano daw gusto niya? Ano kaya yan, no? Ako gusto ko yung Magubat yan, kapag ka Pwede sa may recording. Opo. Tapos after 10 seconds, stop mo na. Parang short clip. Sige, pinutin mo ulit. Happy birthday, Jaylen! birthday, Jaylen!
Marami na yan eh. Ready for your dog? Happy birthday, Jaylen! Oh, wait na pa, wala. Happy birthday! Happy birthday, Jaylen! Happy birthday! Happy birthday! Oh, give us the phone! Hello! Ganyan ka tayo. Oh. Bili tayo si Sisi na ka. Kagi, baka daw masisi. Hello! Sikap na kami. Jalen! Hey! Emmy! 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 What is... Kikita ka mo. Mga tol. Kasi nag-ahunan kayo. Diyan mo ko tayo. Wala ko sa malalim. Wow! Yay! Wow! Wow! Yay! Hi! Tinalinan mo ba? Pangatod tomboy na to kaya nga pati. Nasa swimming natin ba din ko Egypt, di ba? Te, nasa swimming natin ba din ko Egypt? Nasaan na? Wala na! Pwede. Mike. Nag-greet mo na sa Jaylen kanina? Ano na? Buhat, talaga na. Nasira isang salbabida sa ngayon. Oo, nabuto. Tutok mo na. Aray! Hawakan mo. Parang kaiju ako. Parang kaiju.
Agis mo sa kanya. Leng. Leng, no. Leng, no, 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 hindi, hindi. No, Jaylen. Ayun pala yung camera. Natatakot ako. Boom! Dapat may shower ka muna. Parang di ka nabigla. Oh. Mama! Say hi, girl. Hi! Lalim doon, ayoko doon. Tara, doon tayo. Ayoko malalim! Doon. Ako nayaya mo sa akin, pag ako nalulog. Asa na sila, ano? Sila Jeff, nasa na? Wala pa. No! May sakit? Papunta daw sila, sabi ni Mike eh. Pero lang yun. Papunta daw sila, sabi ni Mike. Baka nag-zero. Oh. Happy birthday, Jaylen. Nakakap ka pa. Bayam! Bayam! Pera. Oh! Kuya Mikoy, Hi! eh tayong dalawa. Halika dito. Dito ka, punta tayo doon sa hindi ka. No! No! Sa likod lang, sa likod. Dito ka sa likod. Dali. Bilisan mo sa likod ko dito. Hindi sasakay, gano'n. Yakap ka lang. Yan. Huwag ka magpapanik ha. Pakita mo yung mukha mo. Aray! Hello! Yan. No, I'll do that. Pakita mo yung mukha mo. Hello? Nag-enjoy ka ba? Yeah. Ang tagal natin hinintay ito eh. No? Daw, daw. Kung malalim ata dito. Daw, daw, Ah. daw, daw. Sig tayo. Daw, daw, daw. Huwag ka magpanik ako eh. Kinaaya. Marami na. Wait lang. Wala pa ito yung matataw. Ayan. Jaylen. Swim ka, Jaylen. Ah, swim ka. Ah. Hello! Ano daw kami? Paano tayo nito? Go back. Oo nga eh. Para, ganito pala feeling ng kaiju na nasa dagat, no? Yeah. Si Godzilla. Hmm. God sa dagat sa'yo. Hmm. Kaya pala naman ako yun. Yan. Bog. Pakitahan mo kami, Bog, ng ano. Yan. Ingatan mo ha. Baka magalit si Kuya. Wait lang, wait lang. Ayan. Oh. Langoy-langoy si Jaylen. Langoy-langoy. O, pera mo na daw si Kuya Mikoy mo. Hindi ko ako dito. Inantaw na siya. Ayan o. May bandang yan! May palaro nila o. Hoy! Di siya na! Hoy! Hoy! Hindi pa! Hoy! Ganyan lang. Ay! Gagalawin niya yan. Bantay mo yan. Boom! Hoy, ayusin mo. Bantay mo. Oh! Ayun na! Oh, next.
Ayan si tita. Dala ako, ano, luha ka na. Ay! Ay, bakit ka lang eh? 1, 2, 3. Ay, sayang. Next. Ako na. Yan. Ah, okay, next. Ayan. Oh, Jalen. Lapit mo! Koy, ready ka, Koy? Ganun mo na, Nay. Lapit mo! Lapit mo! Ganun mo. Kuya! Lapit mo! Todo mo, lakasan mo. Ginawa mong volleyball eh. Nalipon na isang ina. Pwede rin yun. Ganun, ganun. Di ba marami sa mga? Pwede isa mo. Uy, food! Pili! Oh, next. Naglalaro na sila eh. Ayan o, naglalaro na sila dito. Ayan. Okay. Mikoy, si Mikoy! Ayan, si Mikoy na, si Mikoy. Koy, ikaw na. Ay, si Jay, ay si ano, Joshua. Ayan si Daddy, oh. Ay, teka, may bisita. Good na ba official na yan? Official na yan? Practice muna kayo. Official ka, official. Official na, ayun na. Ayan. Ayun na! Ay! Ayan, si Mikoy na, si Mikoy. Oh, go, Mikoy. Ay! Ayan na. Ano lang, ano na gusto mo? Ayan. Let's go. Kain lang kayo ah. Ayan, go. Galing pa kayong work o ano? Nabota sa may business din mo. Tapos nagpa-check up. Ah, okay, sige. Go lang. Kain na. Mag-swim din kayo hanggang mamaya pa naman eh. Swim kayo. Thank you. Okay. Oh, yan na. Santa Cruz na, Santa Cruz! Oh. Ay, sayang. Happy birthday, Jalen Cam. Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ka? Love you.
Jalen, 6th birthday. Ito kami sa pool. Tayo mo, yung ganyan pa. Oh, diba? Kami, oh. Isa pa, Jalen, na. Tayong dalawa. Yan na. Hoy!